Jekh. Duj. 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 So džal pal o duj andre minč? Trin, trin. Na mar man, na mar man. Ta počitin. Ište. Duj. Trin. Trin. Štar. Štar, počitin sigeder. Cik pele, ma džas khere. Khere džas ma. Pozdravene, kapura! Ta kaj oda tu berakos? Hej, alo, kaj sas? Jaj, maravel o žačkos. Našes rotoha pal mande, avel kana šaškos. Peloš, jaj. Jaj! Hej, kaj te meres? O, prebačin mange, na kamňom. Ore, šunďal pal oda virusis? Sehe pele, ja, koronavirus pes oda vičinel. Koronavirus? Vigos. Se ma 1500 manuša mule, te ma amen na džanas so te kerel ande kadi Belgicko. A me fura de ačhava. Bo džanes soske, me som frejeris čhavo! Tu peske keres pheras, a te meraha? A se pal tu he avke ňiko na rovela ňič, se tu nane aňi fajta, aňi rikono, aňi mačka, aňi patka. So meres? Pre amende po Černochi ňikda na perla ňič, bo amen sam kale. Tu ňisostar na daras, tu kareja. Tu sal karhe tre dadeha. Le! Sar manca vakeres, tu kareja. Mange ňiko na rakhidla pro oda doro. Mište? Mište, no ale ta se ov tut na kamel, furt tut čačivkerel avri andal o kher. Kode angomis avľa pal mande, phenďa mange nane tut love, diňom tut love, ov ňikda love tut na diňa. Thoves leske o kar, andro muj, tu buzer Antona.